Tu laitak ka gen nop ahih leh, tu laitak a CNA a Zo galkap numei Nuambawi, ei nua CNA vai a galna sum don vai i aw. Tua ciang nambat nihna ZRA le te le Kawl galkapte Tedim a kihona thu. Tua ciang a thumna a munmun a galkap kikaikhopna vai i aw. A tom kicingin gen pah bang. Tu laitak Facebook midang in zong mu kha van i Zo sungah a kidahpih mahmah a minthang CNA a Zo galkap numei khat dia, CNA a galkap numei i Zo ngahnu khat. Ei nua CNA vai, amah beh hi loin a dang zong a si om hi, hi zong le eima i Zo ngahnu khat. Ei nua si hi ciang kidah deuhdeuh in. Tua mi vai ka gen nopna CDF Tonzang supporter pan hi ta leh i Zomi bup in zong a innkuanpihte tawh kibangin i dah uh hi, i dahna thu zong i pulak uh hi. Tua mah bangin tami munah ka gen nop bang om hei cih leh Nuambawi pen CNA a galkap lut hi in, CNA a zong a si amah beh hi lo, CNA a lut i Zo galkap, i Zote zong amah beh a si lo, a dang zong a si om hi. Hi zong le i policy uh, ci vai i tonzia uh pen CDF Tonzang a i Zo galkap a si khat a om leh zong galna pen a tuam taktak a kidong ngai lo in, a khuapi tuipi a hiang le santen a mawpa senel a a don le zong dong na kha van, i Zo galkap ei nua si khat om le inn lang pansa a i Zo galkap min tawh innkuanpihte teng 10 ci kivaihawm, vaihawmpihna om den hi in, CNA a ei nua site bang a CNA in zong a mawi ciangtansa om van i aw, a tamzaw pen i gam le minam a dinga kipumpiahna pian vive hi in, koima dahpih om lo i aw, kidahpih ciat hi in, CDF Tonzang min tawh a vaihawmna uh om le om van, CDF Tonzang supporter min tawh CNA a i Zo a si haw tua danpi a vaihawmpih ding gelna bel om lo. Nuam a man zong tami Falam kikapna a si om i aw, a si om in tua dan a kivaihawm lo. Ahi hang a tami Nuambawi tungtang i vaihawmna pen mailam hunah khat le khat kitelkhial lo nading, kitelsiam nading khat ah maitom maisau in cia muhkhialna thanemna i lah lo nading khat ah Nuambawi pen galkap a lut i Zo numei lah ah zong ei nua si i mual ei lipsan masa penpen khat ang suah i aw. A kum zong kum 18 cing pan hi in, hasiat ui mahmah i aw. A nu a pa innkuanpihte koima i tanu tapa a si a dah lo i om lo ding. Hi zong le ama tungtang pen i Facebook Zosia zong dim mangin, i Zo nupi kipawlna pansa a ang patkhiat uh ang vaihawm uh hi in, i supporter min tawh galna pen a pe nuamte pe thei cia kot ang kihong suah banin, CNA a si, i Zo a si popo pen tamdan a gelna pen om ngai lo, i policy a om lo hi zong le i Zo numei sung pansa ei nua si masa penpen ahi cianga, CNA hi ta le i Zo galkap sung, CDF Tonzang i Zo galkap hi ta le, CDF Zo Army sung hi ta le numei zong honpi khat om hi cia. Tua mi a a sem i Zo numei teng i thapiahna le i vangpiahna le ama nu tungtanga dahpihna i pulakna tawh zong tua pen Nuambawi tungtang pen supporter min tawh galna ang kivaihawm ahi a. Tua mi pen mailam hunah khum hun cianga kivaihawm, ko hun cianga kivaihawm lo cia hasiatna le telkhialna nong nei lo nadingin, Nuambawi tungtanga galna supporter min tawh Zo nupi kipawlna, hangsan kipawlna pansa ang vaihawmnate mailam huna telkhialna le kimuhkhialna thanemna om lo nading in ang thum nuam ing. Tua ciang tami i Zo galkap a dinga kang behlap nop ah i Zo galkap a dinga huna panpihna kivaihawmnate ah eima khua, eima be, eima phung, eima pawlpi ci haw tawh kitawn hi loin i minam khat i gam kikhel nading le i minam a dinga luangphum a nuntakna a hinna pe khat ahi zongin tua ciang ei nua si nai lo a a hing lai a galkap a sem laite ahi zongin eima hiang, eima san, i be i phung, i khua i tui tawh tawl lo ding ka deih a, Zo ahihna le Zo min beh tawh eima innkuan sese, eima khua sese i tua cianga dah deuh ci bang hi lo, i Zo khat popo in ang tua le dahna kibang ta a hi theina za i pan theina ding Ang thum nuam ing. Bang khansa bang feel deuhdeuh ka hei ci leh, nua ah Zanglam pansa ZCDF i Zo Army, Zanglam a i Zo galkapte mi nga bang guh bang hei Falam a galdo a peina uh a, a liam siam uh hi mai. Khat pa pen na liam in, tua pen Aizawl kipuah i supporter group pansa a, messenger group pansa a, a si hi lo i aw. Amah a site tua Nuam Bawi tungtang gen nuam ka hi sia. A sisate zong i dapi gal nai pi ama ba tua a hing lai ding a liamte kikepna ding a, hunang kingen. Pawlkhat in koi khuate e i ci. Kei a khua kan lo i aw. Kei a khua kan lo. I Zo galkap ci beh kei i theina hi. A khua kan cing, a beh a phung kan cing. Kei kan a ci group la a, ei dong tawh messenger group a ci tawh. Kei a khua le a beh a phung kan cing i Zo galkap a liamte. Ahi hi ken kan a ci hi. Tua in zia eima khua eima beh a phung tawh i ton le i Zo sung bang ma ca i Zote picing lo ding i aw. Midangte si ciang thei mawk kibang, eima si ciang a da deuhdeuh haw zo i hi lo ding. I Zo khat a si le, dan a kikim a i dapi na dingin ang thum nuam ing. Tua mi hi cian i Zo galkap khat a zang a kham a koikoi pawl ta pum khat a kiom ahi ciang a, i tuana le i Zo khat i tua hi cia, i Zo khat i nopna dana pen i Zo khat i hina tawh a kibang a i dapi na ding uh, lungsim kikim a itna i nei na ding uh ang thum phapha nuam ing. Tua ciang tami galna le hun a ngetna vai ah, a zang a kham a sa a hang a beh a phung a khua tawh kikhel lo a Zo i hina tawh i it thei kim na ding, minam khat i gam kikhel lian a sem khat i hina tawh na khat pohpoh i tawn thei na ding un ang thum phapha nuam ing. Tami nambat khatna ka gen na teng, ka patna pansa a za lo teng na nua ngai thei uh cin ka man ciang. Tua ciang a nina ah, ZRA le Kawl galkapte, ei a, Tedim tayin, Tedim galkap phualpi a kihona uh pen, kei i thuzahna za le kei i thukanna thu ei kipuahna za pen, nidang lai-in ZRA te pen Tonzang khua galkapte i bulu i lah masangin Tonzang ah Kawl galkapte tawh palikte tawh om ton. Tua mi lai-ah a nget uh pen BGS, BGF kici in necha sawngtat Kawl kam a, i Zo kam hi leh Kawl galkapte khut nei a om dingin gamgi cing ci dan a, gamgi cing galkap ci dan a Kawl galkapte kong a, phalna kipsahna pia na ding a Kawl galkapte kong a Tonzang a a op ton lai uh pen tua dan a a na nget uh hi in, tua mi lai in Kawl galkapten amaho Kawlgam bup a do lai ta hi ciang a, amaho pen in Kawl galkapten bang e, a na et thei lel in hi bang pia tuan lo, necha sawngtat gamgi cing galkap dinmun a kipsahna theihpihna a tihmat piuna a ia kang piah thei na ding un bang ahi cin bang teng kisam hi gentehna a tawm pen sanaipa khat, thaupi khat, tua tua dan let tua dong ciang a senna na nei siu le gamgi cing khat a kang muan thei na ding uh kipsahna phalna kang tipiu na ding uh pen piang thei nai lo hi. Tua mi galkap tua zan nang nei diu thau, tua teng tua teng thau a kician a nang nei ciang ua ko pen in kang kipsah pan ding uh ahi hi cia. A zi kai toto i a, bang e, pen nuam tul lo hi bang a la, kithuapi pongmawk optonpi kipia vet lo. Tua pen Chinland Council CDF Tonzang makaihna tawh inntek sepna tawh Chinland Council pupawng gal kipawlten Tonzang lah zaw ciang a, amau pen Cikha lang ah tai to. Cikha lang pan a Haicil lang a tentan ki ipi ipi kia un. Tua pansa amau pen en la Chinland Council i policy ah amau ZRA i ci zong eima minam khat veve hi ciang Men Aung Hlaing in ang lel po le Men Aung Hlaing zozo po le Kawl galkapte zozo po le gam khat lei khat a hui khat tui khat a dawn ton, gam khat a teng ton, hui khat a nah tonte hi ciang, a teng ton vive te ding hi ciang le amau haw zong ang buai si a ang nongkai si po le a Cikha lang a Haicil lang a Zampi lang a op po le zong kici lel in tua zapia buaipi ding a kitulh lo hi zong le a tua mi teng amau hon kiphatsahna i a khuan kawng a khuan zi ang la in kiphatsahna ang la un Tonzang ni vei bang ei sim zo tu le zong Ngolkawi le Nahzang kikal ah si a Tonzang tawh kikapna a om den i a galvai pen a om den mi a ngol dong tawh kikhiah den a maw no i khiah in zong khiah kidel kawikawi a kawmkal ah Tedim lah ding lah Zoland ten phal lo hi ciang a Tedim lang a a na hu hong vang. Tedim lang a a na hu hong vang Zoland i thengcho ne mi teng a amau dei bang a om thei. Al lang le a PDA Tedim te op nangawn dong ciang ZRA dei bang a kap thei. Zoland tawh amau kiho thei ahi ciang a ci vai e. Pawlkhat Zoland na gen set lo a Pyin Suet Zoland a gen ci zong sing amah a piang taktak thu in. Tua hi ciah Tedim langah a maw tei banga ang om thei ci kha lang la en la va sawh ta lo hi cianga. Tun ka thugen ding pen ang tung pan ding galkapte tawh nidanga a ngetnget pen uh khatvei kiho kiana nei uh ia. Khatvei kiho kiana tutung a dei bang zani e tutung Tedim galkap phualpi a ZRA EC le Kawl galkapte a kihona pen nidanga Necha Sawngtat BGF gamgi ngai galkap a nei mun ding nei koi na ding a ci pansa a, a thu khat a khel kia un a maw deina pen thani tayinta thani pitu sit thani pitu sit in a tih man ei piu un. Thani pitu sit ci cianga Zokam lianna bang ci dia. Thani ci cia tami mun tami gam tami khua le tui a a teng minam thautawi kipawlna pitu sit ci cia mipi galkap a mun a muala a teng mipi galkapte amah a thani pitu sit ci cianga, Siangen lei Tedim Tonzang Cikha sunga a piang thautawi kipawlna a maw le maw a ki-uh thei dinga a maw le maw ei ko le ko ki-uh dinga ko le ko, mipi uhkhuan mipi kunga thu nei theina dinga galkap in ei kipsak un a cina pen thani pitu sit in ei ciamte un len ei kipsak un cia. Nidanga Necha Sawngtat a nget uh zong kipia nai lo lai pen tutunga thani pitu sit in ei ciamte un cia a nget kia uh. Aya galkap ten pe tuan lo aya tu lai ta a maw galvai a lel pipa a lel lai tawh ahi cianga nidang lai a a nget uh Necha Sawngtat gamgi cing galkap a ci pen uh galkap ten a pia. Necha Sawngtat in ang pe va ung thani pitu sit i le pen a Tedim miu ne a khosung la a Tedim miu sung la a Tonzang a Cikha a om na uh a, a maw pen dei banga khosunga thu nei thei dingin galkap in pen khosunga thu nei nawn lo ding a maw khosunga thu nei dingin a yanga galkap in a vui a tang a kam phat uh le hasum nangawn a pia ding dinmun thani pitu sit in a timat kikipsak le. Aya galkapte zong ei tami a mualtung mi tayintate a khuan zi ei pe nuam hamphatna ei pe nuam hi mang lo ci pen a koikoi theisa a mawn zong pa a makaite na hai lai hi lo in hi vanga ai tua hamphatna ding a makai ZRA EC makai lam le a supporter lamte pen sipuai i a business a kimawl khat Zomi Zogam ca a kamlap ahi cianga a thei pipia a maw i ai tuam phat tuamna ding nga Khalkha lam Falam la koikoi a maw kamlap uh hin a maw pen a makai lamte i sipuai business kimawl uh hi lel hi cianga a maw pen thei pipi a lam pial teitei uh ci vai ahi lel cianga a maw pen tua dana business kimawlna dan sipuai kimawlna dana a zang lo le pen tu ciang cianga Tedim Tonzang Cikha sunga ZRA in thu a nei zo dingin date pata a maw a gual zo ding hin a gual zo lo nau pen a maw a makaite business a kimawl uh hi lel hi cianga hi in ka gen nopna ah tua Necha Sawngtat BGF gamgi cing thautawi kipawlna a a piana thu pen a fal om tuan lo bang zai ci le a maw tu ciang ciang en zong dong kaisak lo Cikha lang hai cin zampi tua mi mualkoi dong cianga dei banga om un a maw le maw yat ti thei ding thei tau hi cianga a maw din theina cing tantan beh ma galkap in phasahna a pia hi lelin a vala hamphatna pia ngap tuan lo i galkap ten. Bang zai ci le tami Kawl galkapte bang na ci un a ei a mualtung mite tayintate hamphatna ei pe nuam lo sengseng a ana teng bang e mipi thuneina a la in ei bawl sia singlamte hal bata i Pasian thuzuina ei nong kaisa a kum 60 val ei uh cip tua mipi zong a makaiten a hai lai lo pipia a maw ai tuam zeep sung bawna dinga na sem hi lel hi cianga a maw ngiat thani pitu sit pen pe lo in Necha Sawngtat BGF gamgi cing galkap dinga kipia. Tua cianga Tonzang le Tedim sitcawng thu kalang do ciang uh a galkapte tawh kipawl a galkapte hu ding panpi ding galkapte bangma tawh a siton dinga singam dinga ZRA lang pan kamciam pia. Aya galkapte lang pan Min Aung Hlaing Kawl galkapte lang pan thauvui thautang hu kiau. Tami nam ni tawh kithu kimu ci kei zahna ia kei i thu zahna le kei thu kanna tam ciang om. Tule pen CDF Tonzang bang kimuang mahmah ta tule pen nei bulu nop le a ching mazui kinga ei bulu thei tau te ci galkap ten thauvui thautang hu ta hi cianga kimuan kingam ham mahmah tau ia. Hi in a sawt lo in zong a maw a galkap tawh kipawl a Tedim Tonzang ang lut masa dih i bang ding kigen thei lo ci bai. Hi in tami mun a ka behlap nopna Tedim Tonzang cikha sunga i mipi sapi Pu Zo Suan Zomi a koima po in i telsiam dingah nidang lai in tami Kawl galkap ten hamphatna ei pe nuam lo sengseng a ZNC, Zomi National Congress ama Cin Sian Thang party pen la ZNC zong pen national ei piahsa uh a piahsa ei a. Ei hang tua mi nangawn pen ZRA kici pen, ZRA, ZRO kici pen Zomi Revolutionary Army O cia organization hi in. Tami pen, tami ei Tedim Tonzang cikha sunga minamte i thautawi kipawlna ci pen Kawl galkap ten thei thei ahi cianga tami ZNC, Cin Sian Thang party pen nangawn zong Zomi party to tua mi pen nangawn zong bangzia a en na phiau kia uh. Tami national min tawh tami party kipsa i len lei a khuna a ZRA a ZRO tawh a maw minam khat ahi ciang tamte pen zauhuai ding hi, hi thei lo dih hi cia party nangawn dong cianga en a phiau in party min maimai minam kusapiu minam aitanga party hi lo in political party ciang khat beh a, a min kikhelpih in, en mongmong, mawna kisui lelin ZTC a en kiphiaupih national kizangsak thei nawn lo. Tua zadong cianga ZRA ci haw pen Kawl galkap in thusim lo le hamphatna pe nuam lo, mualtung mite hamphatna ei pe nuam lo senseng tamdana ei bawlsiat a ei veimia khat pen tuhun ta cia Zomi National Party ci khat, ZNP ci khat pen amate hamsat mahmah lai ta hi cianga a piah hanga bang a ci huna tam Kawl galkapte hamphatna ei mualtung mite ei pe nuam hi lo ia. Amau pen ei metbawl kinei hi zawn, ei pen amau a metbawl kinei hanga Kawl galkapte amau ei pen ei metbawl hi zaw. Tua mah ZRA EC zong amau a cimawh lai ta hi cianga galkapte kicimawh lai tan metbawl vai i ci hanga i gual pen ei ei metbawl hi zaw ia. Tua mi pen mipi ten i telsiam ding ci ZRA le Kawl galkapte Tedim a kihona pen ZRA in thani pi tu sit ngen, Kawl galkapten thani pi tu sit pe lo in necha sawng tak in pi. Tedim le Tonzang sit cawng thu gal kido ciang Kawl galkapte tawh kibangin amau a te khan ia singam in galkap hu ding ci kamciam pia in Kawl galkapte langpan thau vi thau tang kisam teng hu kia uh ci ZRA le Kawl galkapte kihona nambat ni a kamciam hi ban a thumna tu laitak mipi galkap pen a munmun a kikaikhawm tu laitak pen i Kawlgam pen tualgal i aw tualgal i ci ciang pawlkhat in mipi thuneina Kawl galkap ten ei lahpiah kia, ei lahpiah masanga zong kum 60 val ei uh cipin a khangto lo. Gual a gamgam a phone te kitawi ei i Kawlgam a bangmah phone cite om lo. Ei cheng phone khat tawh kiho. Tua dana bang e ei nen cip dildel zaw tam khat kum 5, Chan Khai te tam kum 5, NLD tam kum 5, kum 10 sung a mawn a tamzaw a tuhkip nangawn zong themkhat ang ha maimai pen mipi khangnote lungsim kihong. Tu laitak a PDF, CDF a mipi galkapte pen Kawl galkapte i gitlohna a thuah ngai teng hi lo lai in tua Chiang Kai-shek kum 5 le NLD kum 5 sunga gam khanto dan le gam nopsah dan democracy hi le a thei beh a gitlohna maw thei kha lo ia gam khantona democracy le gam nopsahna ciang a thei tua mi ta zong a lut ngam uh ia si ngam uh. Kei gual pan a tungsiate pen galkapte gitlohna zong a thei. Kum tatan ve ei nen cip nai ngan ta tai yen ta kihi a guan ngon mat puang ten pia. Mat puang ten hi le le min chong bang a tuamtuam a ei et in galkap i ta chet luat a meng ia a maw galkap kihi sol lo pen mipite zong ei tai yen ta mualtung mite gamang peina le tamin minamte ei lang pan nam cia ei pum ngaihsut ei langa bangmah thau tawi kipawlna a om vawt lo pen tua dana. မင်းတို့ ဇော် မင်းတို့ ဥက္ကဋ္ဌ ရှိလား။ မသိဘူး။ ရှိမလား မသိဘူး။ တောင်ယာ သွားတော့မလား မသိဘူး ကချေ။ မသိဘူးဆိုတာ မကြားချင်ဘူး။ ရှိရင်ရှိ မရှိရင် မရှိဘူး။ ရှင်းရှင်းပြော ei kici gum san hi. Bangmah i lungsim bang kigen thei lo in ရှိတယ် ci len om si le lah ei zuau ei sol ta ei kicil ding. မရှိဘူး ci dingin na om zel le lah nang pen ei level kici ding dana galkapte i gitlohna pawlta a tuamtuam i thuahsa ci vai hi. I sangkana lah a hamsatna tampi tak i thei. Tua khangnote pen tua mi gitlohna hamsatna thei lo a kum 10 sungah democracy i manphatna a theite nangawn zong si ngam in, kei kum pan a tungsiate pen galkapte hoih lohna thei napin tu laitak mipi galkap in Tamkawl galkapte zo le kideih in hih banga panpihna cianga kipia nuam lo. Tua cianga tun Kawlgam pen tualgal piang ta hi cianga Kawl galkap Men Aung Hlaing ten zong a mat man man a mat. Leitung zosia en uh le cin Syria pi don sit a tadana a gamgama tualgal piannate tamdan pen a ngaina. Bangci gam khat kikhel na ding ci pen i kam beh tawh kizo mengmeng le ci tawh a kizo hi loin beisat mu ia, si le nai genthei hamsatna a kithuh. Tua cianga NUG dang nei a, NUG te thengchona, NUG dang nei a Pakapha PDF ten zong mi a mat. Ei lamah na en uh le cin Zoland in laman, CNA zong man, CDF Zosia zong man, ZRA zong a kum cing lote nangawn a mat, ama aw lang pen koima buai nawn lo, bangma media om nawn lo, goal a pen siang vet. Tua mah banga CDF Tonzang in zong kiman. Kiman ci cianga mipite kongah kang thum nop le kang theisah nop ah, ei a pen galkap ci pen laitang na thei leh a hoi hi in, khuahausa teng tawh meeting kibawl in Chinpi a suya Chinland Council panin Sinmu Mathan Mani a upadi pen kikup ciang le kikipsah zo in, khangnote pen galkap tumsah ding, tettan pen kum 3 galkap lut lo phamawh ding pen pass diang, upadi dan kiti piu lo ta hi cianga tua mi nam khat. A yanga ei Tonzang huam tenga ding pen khuahausa teng tawh kikup cianga khuahausa ten no khua mi tua za, no khua mi tua za, no ma hausa teng vaihawm un len a khua khua, khangno tua za om la a piang thei galkap a lut thei ding tua teng pen la a mi nga ahi le me sawsah dingin koima la, khat sawl ding khat sawl si la kihasia ding hi cianga me sawsah dingin tua mi a pau penpen i pau danin koima kinial tang lo ci la tuamtuam kio cia hausate kingam lo. Hausate bangbang ci le no ma man ang man ta le lun ci maw ahi cianga tua pen Chinland Council i upadi kiti piu go hi lo a, i Tonzang myo ne a i Zo galkap di pen khuahausa zosia tawh i kikup tat cia khuahausate man no man ang man zaw un ko tat nai si ung. Tam pen kihasia bo ci gum san tai cianga tun, tua dana a kiman hi in i tai le zong ci kha la ngai tai le zong ZRA te man ei mat ding. Tedim na Zoland zong a mat, Khampat tai ne langa zong, Khampat tai ne langa zong sian ci le, Khampat tai ne langa Tamu khai ai Pakapha ta cin ngate pen TDA tha ro te hin ama homa le i mat ding. Tua ciang CDF tha ro zong a kikaikhawm cia dih. Tun zong CDF mun zosia PDF ahi zong kiman in tualgal i tai cia i gual i gam le i lei hoi na dingin kilut in na kisem a liam tampi ta, a liam a bai le a khut poi keng poi a mit tawh tampi ta om ta in ei haw pen a baisa ngah ziuziau dingin a mipite nang zo mengmeng le ci dan haw kingah nawn lo in tam pen i gam i ken pual lo phamawh hi lo phamawh ang hi maw in, gamdang na op zia un zong na nop thei ham sun cia ko gamdang a om paw se pen i gam a dingah kilainat cia hi thei na cengceng kipang hi in, a gamdang kiom paw se ko hon ang don siling kinga zo. Hi zong le USA a om ten zong i telsiam ding khat uh ah tutungin USA gamah ICE ang lang mahmah. ICE ang lanna ah migrant a ci in gamdang mite kici. Ahi hanga illegal migrant a ci in tayama won don nai ngan cha ta cha a kammal a hoi ang khel kia bilbel uh. Ahi cianga nang citizen mat pongten nanga zong citizen na hi zo zonga USA i omna zong muanhuai tuan lo i aw. Ni khat ni ciang ha tadana i gual kigam misa a nawngkai ei sa ten ang gual zo toto le ei haw zong lungmuan om tuan lo migrant ah tawh kipan masa in a taikhan party a tuamtuam ang kina ui pan cianga illegal migrant ang ci kiau tayama won nai ngan cha ta ang ci pan a masa nai ngan cha ta tawh kipan hi in i gam i lei hi ci hamsat pen a dom zo kia le a pongsah thaw kia dinga ei gam danga Pasian in tun ei tunsah hi dinga i sansiam ding hoi ka sa a tun Kawlgam siat ci ta sia ta tun dokhate ei kila ei kila tuan lo. Pasian in a lampi khat aw na hi cina uh a hun lap a tadan khat gamdang ah tung man lo cin na gam na lei uh a dom thaw kia ding na hi na di uh cia hun hoi khat ei honpih pen ei pen tami galvai tawh kei kisai si a ci om. Tua cianga tazata i gam hamsatna pen a dol lo dinga i op a hi leh Pasian in bang ei ci dia aw? Pasian in bang ei ci dia? Ei piaksa thupha pen ang la kia lutlut le pen tua ICE dan te ang hat kia le migrant နိုင်ငံခြားသား ci citizen na nga zonga lungmuan om lo. Ahi lam pen i thupha uh Pasian i ei puahna, Pasian i ei lapsangna a ngimna pen i zahkhial khah le i gam kikhel nading, i gam hoi nading tam, America gam haw, Malaysia gam haw a bah nadinga tu laitak nuntakna luangpuma tu laitak ei nuasia lel lun, ei nuasia lel lun nuam boi khangdawng mahmah tua haw dana ten luangphum sem te ngiang a ei hun khat in tami galvai savai Pasian thu tawh kituah si ci dipdep lailai Pasian in bangza tan a bil a kha son dia aw kei lungsim ah. Aw no haw kei min pau lo a tazata kei min a luai tong sai aw nei ci le zah piu a ci ta dia ka ci vot la kei lungsim ah i. Tua i cianga ei i Zote i om omna India Manipur sungah zong kipumkhat thei lo in na kikeikei ahi cianga Meitei ten ei nawk mang. Tua pe hon pan pai sam. Yo a Meitei gal them khat ang nuam tua me ci la kikeikei ki ha. Tun Kawlgam zong tua mah banga a Buddha, a Christian, a Hindu, Muslim ki om in a tua meeting le a tuamtuam kikeikei in tu le Min Aung Hlaing in gambup ei vat mai. Tua ca kihon pan them khat phadawm e ci le tam pen Pasian i in no hawte na pil thei si uh hi ca ei thuhilna a di ci them khat. Israel kicite zong tu laitak a minthang kei pen tam Israel le i Zo ci aw vai pen a zu mu pawl ka si a. Ya tu laitak a minthang Israel te zong a lungtang uh mi, midang lungtang tawh kilo kimot phatsak kihisa un mi thumang ngiat lote. Ahi hanga Israel gam pen a khuahung, a khuataw, a khuanua, a khuamai ci ta vai ya. A gam a kim a pam pen a galte bebe a kim pam a teng a maw Israel gam mangthap le a deih vive. Khatvei kinuai cimit nuam Pasian in a panpi lingleng in kinuai cimit zo lo. Tua zong nuam mahmah Hamas te ang zial cianga ang thangpai thei, ang kipumkhat thei. Tua zia a kician a cian ta in gen ta vai. I Zote dinmun zong ton en uh lecin i ziat i vei a teng zosia ei hum cimit nuam vive. Tua nangawn i Zote khang lo thei nai lo lai in nasa thei lo in inn lama omte mahmah zong tun inn lama omte mahmah zong pawlkhat na a sa thei nai lo. Tun CNA te zani valval Tonzang a ang om. Ei a maw sang tawm zaw ta i hi cianga thautawi kipawlna khat ci pen eima om lo a midang thautawi kipawlna khat ang om hi le a kithuah zo ding hi lo. Eima i op zia phadawm tua nangawn zong no Tonzang a te tamdana nasem ziuziau sumsui ziuziau ding ko no gamdal ang om ding kei le ko tat ziau teng me ka galkap teng uh ko ka peipih thei hi. Ei kici ta zuau la makai de ding bang ta hamsa ding. Tua hi leh koite ang lut ding na theihsa uh. Tua mite a welcome a dei lai i op le la tua pen gen ding tawp hi a. Hi in Israel te a kim pam a hum cimit ding ta i Zo dinmun zong en uh lecin tami mun ah lai a a vehpin gen dah ta i ziat i vei a ei kici hum cimit nuam lai ta gal eima la a sunga thusum aw dei rui kawmkal a i gal hau dan bang dinga i Zote khang lo thei ni uh, khang lo thei lo na hi uh hei. Khua tawh makai khat po tawh i be i phung khat po tawh buai si vai. I Zo i hina tu laitak နိုင်ငံကြီး democracy party me kisuai hi ziuziau lo in luangphum a na kisem khat pen i Zo galkap i cihte zong eima innkuan i tate nangawn zong nu le pan eima tate beh zong a vehpi a i uh siang zo lopi. A munmun a nu le pa te kung pansa a Zo galkap kikaikhawm a kikhawm ton pen thautawi kipawlna hi ciang nop thei a gamtat theina hi lo in galkap ki-uhna ci pen a ngaina. Tua pen tu ciangciang zong Zoland zong a tai om a lut om, ZRA zong a tai om a lut om, CNA zong a tai om a lut om, a Thado a Zo i Zo galkap te ma tua dana a tai om a lut om hi lel ahi cianga inn langa thusia zosia zong kan ding, thuhoi i zah zosia zong kan ding in ahi thei lang kalsia i minam i panpihna pen ha sua lo a, hoih ta a, tang ta a na i sep toto na ding. Tua mi a koima po ang thum nuam toto nuam ing. Tua hi ciang le tami nam thum i tan ka thugen ho zong ang sawt sim tan, Nuambawi sigalna i vaihawmna tungtang ah mailam hun ah kitelkhialna om lo na ding le ZRA le Kawlkapte kihona a thumna galkap mitha kilahna vai pen hi thei le mailam hun ah khuahausate man tau dang le tangtang le hoih ding hi in, hi zong le khuahausaten no man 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 ang man un ci maw, i ca kiman hi in. Tua mi a zong koima i luat na ding om tuan lo ia, i taitai i peipei na i kiman ding in, midang ei man le tam sanga gal an thang ta i kinei ding hi lai lel in, tua ciang CDF Tonzang supporter pen i zat ti che CDF Tonzang te i ngimna tupna le CDF Tonzang supporter te i ngimna tupna ci pen minam tawh kibuai lo a, tawlanji minam deidan om lo a, Min Aung Hlaing Kawlkap te zaw na ding a na kisem hi in, Zo min po tawh buai ta di nyan ma, Zo min pen CDF Tonzang supporter ten na hualhual a sailung tang cian na phasak ta hi ca, supporter pipi zong pawlkhat a leham zong om thei a, tuate a pen kim i mudan sandan zong kibang lo ding, Zo min tawh kibuai pit bul lo in, tawlanji tawh kibuai in, CDF Tonzang pen i et et cianga Zo teng mah kihi ahi cianga midang koima kilo i ca CDF Tonzang pen Zo galkap kici. Ya, a Zo min tawh kibuai pit bul lo ia, tua hi cianga tami CDF Tonzang supporter zong tua a thum veina ahi lam na thei diu, a khat veina ZNFC, a nih veina ZNO, tua a thumna pen CDF Tonzang supporter committee group kici. Tua sungah zong a beisa te zong gensiat ding om si. I mi sungah i mun i suan teng mah ang kipan uh hi. Tu ciangciang zong a sepna uh koima a thusim lo om si, a ti mah kipi uh hi. Hi zong le bang dinga kipua va doi, bang dinga kikui tung lo. Tu laita nuntakna a hinna phuman nasemten za za khat ang picing tuan lo ding. Ahi hanga i hoihna teng kila in, i siatna teng pen kikumkum, i hoihna teng tawh kiton toto in, tua zia a ei i thunei nopna, ei i popular nopna le ei i innkuan khat, ei i khuapi khat, ei i hiang le san khat, ei i beh le phung khat i hamphatna ding hi lo a, i gambup suahtakna ding, Zoten zong midangte tawh liangko kikim a dinmun i dinthawn dinga nasepna ci lungsim siangtho tak a tom gen le Pasian le i minam a ding, i gam kikhelna dinga lungsim beh i kua le beh tami supporter nasepna zong i kui tung dinga, i lungkesi dinga mai i not toto thaw di hi. Tua hi cian a koima po in tami Pasian le i minam a ding, i gam hoihna ding, Pasian gam tangzaina ding a hoih a thu hoih ci democracy ni cianga tua mi a ding koima po lungke lo in koima po hanciam cet vai.